Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։ Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, պրոսխումէ։ Ասէ Աստուած։ Յիսուս պատասխանեց. «Լոյսը քիչ մը ատեն ալ ձեզի հետ է, քալեցէք, քանի լոյսը ունիք, որպէսզի խաւարը ձեզի չտիրէ։ Որովհետեւ ան որ խաւարին մէջ կը քալէ, չի գիտեր թէ ուր կ'երթայ։ Հաւատացէք լոյսին, քանի տակաւին լոյսը ունիք, որպէսզի լոյսի որդիներ ըլլաք»։ Յիսուս այս խօսքերը ըսելէ ետք գնաց եւ անոնցմէ պահուըտեցաւ։ Հակառակ անոր որ Յիսուս բազմաթիւ հրաշքներ գործած էր անոնց դիմաց, բայց անոնք չէին հաւատար իրեն։ Եւ որպէսզի իրականանայ ինչ որ Աստուած ըսած էր Եսայի մարգարէին բերնով. «Տէր, ո՞վ հաւատաց մեր տուած լուրին, Տիրոջ զօրութիւնը որո՞ւն յայտնուեցաւ»։ Անոնք չէին կրնար հաւատալ, որովհետեւ Տէրը դարձեալ կ'ըսէ Եսայի մարգարէին բերնով. «Աստուած անոնց աչքերը կուրցուց եւ անոնց միտքերը կարծրացուց, որպէսզի չըլլայ որ աչքերով տեսնեն եւ միտքով հասկնան ու դարձի գան, եւ ես բժշկեմ զանոնք»։ Եսայի այս խօսքերը ըսաւ, որովհետեւ տեսաւ Յիսուսի փառքը եւ խօսեցաւ անոնց մասին։ Ամէն պարագայի, նոյնիսկ հրեայ իշխանաւորներէն շատեր հաւատացին Յիսուսի, բայց փարիսեցիներուն պատճառով չէին յայտներ, որպէսզի ժողովարան երեք դուրսէն չդրուին, քանի նախընտրեցին մարդոցմէ փառաւորուիլ, քան Աստուծմէ։ Ես չեմ դատապարտեր ան, որ իմ խօսքերս կը լսէ եւ սակայն չի գործադրեր, որովհետեւ չեմ եկած աշխարհը դատապարտելու, այլ աշխարհը փրկելու։ Սակայն կայ մէկը, որ պիտի դատապարտէ զիս, անարգողը եւ խօսքերս չընդունողը։ Աստուծոյ խօսքը, որ ես ձեզի խօսեցայ, անիկա զայն պիտի դատապարտէ վերջին օրը։ Որովհետեւ ես ինձմէ չխօսեցայ, այլ զիս ղրկող Հայրը ինծի պատուիրեց, ինչ որ պիտի ըսեմ եւ խօսիմ։ Եւ գիտեմ, որ այդ պատուէրը յաւիտենական կեանք կու տայ, հետեւաբար ինչ որ կը խօսիմ, Հօրս ինծի ըսածն է, որ կը խօսիմ։